Añáráte yián hoói fari de Donald Trump hoóde íba kintu aññí fólana decor ceasefire goijjí, aññí fólana decolla yián goijjí. Mani bicí bálai ókkolór nizor dawa goré. Becá bicí zútha dawa ókkol goré. Becá bicí zútha hotá ókkol hoó. Mogor azi añára bídiyo ibár mazé sai, Donald Trumpor keriyaror mazé Donald Trumpe Ruáingalla bóliyoré ki ki goijjé de yían. Ki ki gorí faijjé de yían, ziyán añáráttu zanon bicí dorhar. Nombor 1, 2017 mazé, ze sólor mazé Bormár milithériye Ruáingga ókkolóre zobordós zulúm gorér, Ruáingga ókkolóre oinnai gorér, é sólor mazé kintu Donald Trumpe United Nation Security Assemblyre hoódde ki, Ruáinggare zobordós modot gorón saá, bólke Ruáinggar kílaf ze oinnai gorér hókumotóre foijjónto ekcen loon saá. Tói tarfor Bormár hókumotóre dhoilla bodhoilla ekcen loibollá bóliyoré dhoilla bodhoilla thec ókkol maijjé Donald Trumpe. Nombor 2, 2017 de 2018 mazé Donald Trumpe Cék Hasinaré letar lekíyoré hoódde ki, aññí Bormár uore pecar banai rakíyum, táke Ruáingga manúic ókkol wafes zaigói fare fán, Ruáingga manúic ókkol seif hísafe táki fare fán. Nombor 3, onorá hoói faro 2019 mazé kintu añárár zeggúa lidar accíl Mohibbulla bái, ibá kintu Amerikár mazé giíl. É sólor mazé White Houseor mazé Mohibbulla báiye kintu Donald Trumpottu modot maiggé, añára zoltittú zolti nizor decór mazé seif hísafe zai fari fán. Foóila kintu onorá yián fúinnila de, ze sólor mazé kintu Mohibbulla báiye Donald Trumporé hoór, é sólor mazé kintu foóila Donald Trumpe Ruáingga kemp horé no siné óddo. Tóile é sólor mazé Donald Trumpe hoódde ki exactly yián horé. Besarattú ekká yián asé de uá baáccome kintu foórai féle. Kiyá murubbi dórané manúic zettót. É sólor mazé kintu Donald Trumpe yián hoóilde onorá fúinno, ói aññí tuáñráre modot goríyum. Nombor 5, onorá deikkó de 2025 mazé kintu uggúa fura duniyair mazé bodolao aiccé, yáni fura duniyair mazé ekkán cénj aiccé. Yían óilde kiyén hoilé, 2025 mazé Donald Trump ze sólor mazé hókumotor mazé aiccé, é sólor mazé kintu Donald Trumpe faácthík ekkán búl ham goijjé. Ziyán óilde ki USAID ore bondó gorí félaiyé. Yáni United States or zeggúa modot asé íba fura duniyailla bóliyoré bondó gorí félaiyé. Mogor fura duniyaittú modot bondó gorí félaileyó kintu onorá deikkó de boóut USAID, nutrition ók, oinno oinno service ók, oinno oinno ziníc ók kintu Ruáinggalla bóliyoré baki raikké. Yíanor rai aññí nodiyúm onoráre, yíanor rai onorá do. Tóile Donald Trumpe Ruáinggalla bóliyoré bála ham goijjé ki, yátoba nógoré. Donald Trump fura duniyailla hóraf óileyó, fura duniyailla misá óileyó, Ruáinggalla misá yátoba noó. Onorá yían comment box or mazé rai zanaiyó. Assalamu alaikum.